Ecco, dimostratio clambulum, sto vedendo. Clambulum. Ecco, dimostratio clambulum, e dove aldre en incatans var panuar. Af hessum ég sat í voðalegum leðursoffa sem hefði sekkur ofan í og leið bara ágætlega sveitrandi tvöfaldan absolut vodka í tónik og reykti eins og ég gat. Ég hafi nú ekki efni á einkadans en hafi haft dolffallin á ok, það var talað með einhver pása í loftinu og við hlýðum mér situr þessi ungi maður og er að tala við mig, skilst mér glæpi og sýrðið þið. Allt í einu dettur mér í hug að spyrja manninn, hvað eru þessir undirheimar í Reykjavík sem að þeir eru að tala um? Og hann svarar strax, allt í kringum þig. Ég fór að hugsa að ég sýtti að vera heilagur maður af því ég hafði ekki tekið sinn inn. Hvítt í lófa, á holdlegu altari, einkennisklæddar flugvélar stara stórum augum, kringlótt brjóst upp í tré á háum hælum, faraveiskar kjarnaflögar, stofnar, benda niður tímann. Ég vil að þú opnir augun og lokir munninum, árás, neldur vangi, við vegg snákur hlykkjast upp hryggsúluna, kviknar í heilanum, brauð, ljós, hennar Maríu, æði, frjóangar, dauðvona rokk. Kristallast augun í maganum á flótta maðurinn orða að klikka höfuðleðrið. Koss er það eina sem er sagt um allt sem á eftir kemur. Á flótta er gegnum mörg ljóð skrifað á reikning ljósæða myrkrahöfðingjan. Ég gref hauskúpuna í gardinum og sný ökthóftum að húsi svo hann sjá mig alltaf þegar ég geng eftir ganginum með fingurgóma á veggfóðrinu.